แต่มันเป็นความอุตสาหะ out of sheer curiosity แล้วการที่เราหาเองมันจำได้แล้วก็อยากจะให้เขารู้ว่า pronunciation กับ accent มันคือคนละคำคำนี้ดีฟีเจอริ่งกลับมาเอพิโซดนี้กับแขกพิเศษมากๆนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเป็นเหมือนผมก็คือกว่าเราจะนอนหลับไปได้ในแต่ละคืนนั้นนะครับเราจะใช้เวลาอยู่กับสิ่งนี้บางทีเป็นชั่วโมงเลยครับรู้สึกแบบผิดมากแต่มันก็เป็น guilty pleasure ของเรานะก็คือ TikTok นั่นเองนะครับผมเคยออกตัวบ่อยมากว่าแบบ TikTok นี่เป็นสิ่งที่ addictive มากคือมันติดแล้วเราก็ติดมากๆแต่ว่าใน TikTok เนี่ยมันก็จะมีคอนเทนต์ที่หลากหลายไม่ได้มีแต่การที่แบบคนมาเต้นๆเท่านั้นนะแต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับภาษาอังกฤษก็มีให้ติดตามเยอะมากเหมือนกันและคนผู้นี้นะครับก็ต้องใช้คำเรียกว่าเป็นดาว TikTok ท่านหนึ่งนะครับซึ่งผมติดตามเป็นประจำครูปุ้มครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะครูปุ้มนะครับเป็นดาว TikTok เคยถูกเรียกได้คำนี้บ้างไหมครับเรียกตลกดีเหมือนกันเพราะว่าอายุก็เยอะมันไม่เหมาะกับคำว่าดาวเท่าไหร่ก็เลยแปลกใจนิดนึง So how do you feel about this word like when people call you ดาว TikTok quite ตลก it's quite funny to be dubbed dao something because I never expected this word to go with a 60-year-old person You are 60 years old 62 You don't look like it Thank you I look 75 right Oh no way younger Thank you And actually you've been retired for quite a while now 2 years now 2 years right So but you don't look like someone who has retired at all I hope that's a good thing. It's a good thing because you're full of energy from what I can tell. So is that how you operate? Is that your default personality? You're full of energy? Yeah, I sort of I wasn't very happy to just stay home right in next morning after that you have been retired, and then next morning you woke up. Oh, what am I doing here? So it's like. I have to do something after my retirement because I'm so used to teaching classes, talking to different people, different levels of students, helping them out through certain different kinds of problems, And then all of a sudden I woke up the next morning and I was in bed and then, okay, I have my dogs and everything. But what happened to my life? It's quite a big change, So I'd like to go on more or less the same as when I still was at Chula. Hence TikTok. Yeah, because there was a former student at education faculty who called me one day and he said, Krupum, what are you doing from now on? You're retired already. And I said, well, I haven't decided what to do. And I said, he said, are you interested in doing TikTok? I said, what is TikTok? So you had no idea at the time? No idea because 2 years back, it was not this popular. Very new. It was very new, right? So I said, okay, tell me what it's about. So he said, it's this platform, blah, blah, blah. You only spend like 60 seconds, making clips, teaching this and that, whatever you want to say about English or, morphology, linguistics, phonology, phonetics. And I said, that's going to be another problem because you mentioned 60 seconds. Yeah, exactly. I never talked, Only for 60 seconds because right. In class you talk for hours. Yes, 3 hours was sabai for me. Yeah. So 60 seconds. How am I And how did you that? manage? I tried so many clips, and it's like try and error all the time. Because when I did 55 seconds, and then all of a sudden I ran out of things to say. Okay, ทำใหม่ And sometimes I did 61 seconds, and then it was like clipped, cut off along the way. ทำใหม่ So to make one clip, it's not like you wake up and then you have the content and then you bloom. It's not like that. So now you have become a student. Yeah, in the TikTok world. I learn new things almost every day. Because was it fun for you? It was. It actually is because there are so many new things each day because I keep looking at other people, other creators, and I know their techniques. I know a lot about editing, which I never did before. It was amazing because I can't do this stuff either. I kind of touch it a little bit and I try to teach myself, but it was still struggling. Till today, but I think it's fun. But I'm trying to get a hang of it, and obviously you have done a great job. Thank you. Being on TikTok. If I can do that, I'm sure you can do that also. Oh, that's so encouraging. It's not that hard. All right. It's challenging, but it's not that hard. It's not impossible.
All right. So you seem like you have a lot of fun creating videos because, well, you've been teaching for how many years now? You mean in class? I mean, as teaching as a career. Okay, I started in 2525. Ooh, okay. So that's many years ago. And you've always been teaching. Right. And now you're still teaching in a way, but the platform has changed. You're not standing on the platform in your classroom anymore, but you're using this platform, which is digital, which is super short, and you have a lot of like filters and effects to play with, right? Yeah. But it's so different from real classroom, right? Right. Because I used to talk to many people and many students in class, a big class, like even 300 students. You know? And if I want to talk to any individual, I could say, okay, tell me what that means, whatever. And they're real people. But then when you do TikTok, you're talking obviously to yourself because, if you use that phone, you're just staring at yourself, and then who am I talking to? I'm confused, sometimes. Okay. But I know that there are people watching, so it's like I'm trying to make questions, when you pose questions and you expect answers, you say, all right, put your answers in the comment section below, whatever. So that's quite different anyway. But there are people who are really interested in answering my questions or the challenges or give more examples just to add to the comments, which is quite rewarding to me. Yeah. ผมยังไม่เคยตอบคำถามครูปุ้มหรือว่ายังไม่เคยคอมเมนต์เพราะปกติเล่น TikTok เราไม่ได้คอมเมนต์แต่ผมชอบอ่านคอมเมนต์นะ I really enjoy reading comments especially your audience they are very open-minded and they're very interested in learning. Yeah, actually, that's quite amazing. I like that part. Yeah. And there are people like this particular group of people, which is like 2 or 3 people, unfortunately. They make use of everything in my content, which is very rewarding. For example, I say, one person said, I like this filter, it makes you look younger, vibrant, whatever. And I said, yeah, it's my favorite filter or effect. And then one person said, I remember ครูปุ้มสอนว่าให้อ่านว่า effect ไม่ใช่ effect. Oh my god. You see what I mean? So it's like, well, when I talk to people and I talk to Thai people, I say effect. I say sentan. I say I'm going to Orienten. I never use Oriental or Central or ต้องทำ effect นี้นะก็ไม่เคยพูดแต่ว่ามันก็มีคนที่จับสังเกตว่า okay this is how people say it. This is real English. You have to say effects. Right. You see? And there are people who don't like the way I teach. For example, when I say not the way I teach, but in certain clips, the contents. For example, I talk about this curry business, curry ใช่ไหมคะครูก็บอกว่าบริษัทสีส้มๆที่ทำ delivery ชื่ออะไรคะ curry ใช่ไหม alright but actually it's pronounced as carry carry like Tom and Jerry ใช่ไหมแล้วก็เรือ ferry เราก็พูดเรือเฟอร์รี่เวลาครูพูดกับเพื่อนครูก็พูดเรือเฟอร์รี่ครูไม่เคยบอกว่าแกไปเรือเฟอร์รี่กันเถอะ คนก็จะอะไรเนี่ยแล้วก็มีคนบอกว่าก็เขาชื่อบริษัทเคอรี่คุณจะไปแก้อะไรครูก็บอกว่าเอ้าไม่ได้ว่าอะไรค่ะครูก็เรียก curry แต่ถ้าพูด curry in English context it's like แกงเขียวหวานแกงส้ม curry ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็มีนิดนึงที่ไม่ชอบแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไรแต่แบบ People come from different point of views, right? And we kind of have to learn how to respect each other. But it's not frustration on my part. It's just like well, you're looking at the same things from different angles, as a matter of fact. And then this is my understanding that this is the way the company name is pronounced. If you go to English-speaking countries, you have to say carry. Right. ใช่ไหม If you have to say ferry. If you say furry มันจะกลายเป็น furry animal like toys อะไรอย่างเงี้ยขนฟูนุ่มนั้นไม่ใช่แล้วก็เลยนิดนึงนอกจากบอกว่ามุมการใช้มุมการศึกษามุม linguistic ก็มุมหนึ่งมุมการใช้ก็มุมหนึ่งมุมการใช้กับ native ก็มุมหนึ่งมุมการใช้กับคนไทยก็อีกมุมหนึ่งผมเคยเจอเรื่องนี้พอครูปุ้มเล่าขึ้นมาเมื่อหลายปีก่อน like years back the ukulele was very in right แต่ว่าผมรู้จักเครื่องดนตรีชนิดนี้
โดยการเรียกมันว่า ukulele because that's how I heard it all the time in the media from my friend was talking to me and they say ukulele so that's how I learned what is this instrument is called right and I was tweeting about this on my Twitter and it blew up because a lot of people was attacking me like ไม่รู้เหรอว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นคำที่มาจากภาษานี้มันต้องออกเสียงว่าอูคูเลเล่อะไรเงี้ยผมบอกว่าก็ไม่ได้ว่าอะไร That's my phrase too ก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็ไม่ได้ว่าอะไรแค่บอกว่าเอ้ยเท่าที่ผมถ้าสมมุติเกิดคุณอยากจะสื่อสารกับคนแบบว่า especially Americans if you say ukulele maybe it would like they would pause a little to think about what it actually is but if you say ukulele they'll get it right away because that's how they say it so that's the only point I want to get across yeah แต่ว่า Twitter ก็คือ Twitter นะหรือว่าชาวเน็ตก็คือชาวเน็ตซึ่งบางทีมันก็ blow things out of proportion แล้วก็มี troll ดราม่าหรือว่าโทรกันต่างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเก็ตมากๆเลยครับ ใช่ไหมคะ same thing with something new or new inventions or something that just emerged for example Omicron how do you say it because first time I heard it in Thai Omicron ใช่ไหมคะ and then there was one person asking Krupum how do you say this it's not how do I say this so I had to Google and I used this video clips done by certain authority in America and I heard Omicronก็เลยบอกว่าครูปุ้มไม่ได้เป็น authority เรื่อง health ใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ไม่ได้อยากจะ get Omicron ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ไปหามาให้นะก็ได้ยินแบบนี้แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันอาจจะมี dialectal หรือเปล่า if you go to Britain in England it could be different it could be Omicron or Omicron or what อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าสมมุติเกิดเรารู้ว่ามันคืออักษรกรีกเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยเข้าไปดูใน Cambridge Dictionary เลยซึ่งเขาจะมี pronunciation ให้กดฟังทั้ง British แล้วก็ American ถ้าเกิด US เนี่ยมันก็จะ Omicron ชัดเจนแต่ถ้าเป็น British เขาก็จะอ่านว่า Omicron ซึ่งก็แปลว่ามันก็คือพูดได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละครับแล้วก็ผมเข้าใจว่ามันอาจจะมาจากความตั้งใจของคนที่อยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วคืออ่านยังไงแต่เขาอาจจะต้องเข้าใจว่าบางอย่างในโลกนี้มันทั้งสองอย่างก็ได้นะเหมือนกันนะคืออ่านอย่างไรก็ได้ and we have this group of people who are really crazy about being British or American Krupum which one is better I cannot judge I cannot say which one is better I'm more used to American because I have had so many American teachers you in went high to school in America that was but in high school I also had American teachers I only had one from Britain and I seem to have very good impression about American English and I have always wanted to imitate copy I listened to a lot of American English in my days there was no Google but anytime I could get a chance it's American English it's not that British English is bad or inferior I've always had this not passion but it's like สนุกดีto listen to other dialects British English is not dialect it's a variety of English นะก็สนุกดี but I cannot imitate I cannot copy the sound like answer or dance you go it sounds cool but I cannot do it either no it's quite hard but I'm sure if you have exposure if you go to Britain if you spend 2-3 years there you might acquire the accent right there exposure เพราะผมจำได้ว่าตอนเด็กๆเวลาเราเรียนศัพท์เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะ based on British English นะครับแบบ a torch เราได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆว่ามันคือไฟฉายแต่พอมันโตมาปั๊บเราดูซีรีส์อเมริกันดูหนังอเมริกันมากกว่าไปอยู่ในสังคมอเมริกันเราก็จะรู้ว่า oh no a torch คือคบเพลิงมากกว่าแต่ flashlight คือไฟฉาย แต่ in my days torch was คบเพลิงใช่ใช่ใช่แต่ว่าเราไม่ได้รู้ว่า torch แปลว่าไฟฉายจนกระทั่ง very late in life British it's British it's totally British แต่ว่าคนไทยถนัดถ้าทั้งหมดนะฮะ on average ก็คือเขาชอบ American English แหละแต่ว่าวิธีที่เรียนมานะ I'm sure it was British English for example when you say ไปเล่นbasketball you never say ไปเล่น bass จริงไหม you say bass ไปเล่นบาสกัน that's British obviously
มันเป็นความสนุกเนาะสนุกแต่ว่าถ้าสมมุติเกิดไปจริงจังกับมันมากอ่ะแน่นอนมันก็จะไปทะเลาะกันบนอินเทอร์เน็ตใช่ค่ะซึ่งมันไม่ได้สิ่งที่ I expected yeah well so you've always been teaching English have you ever taught anything else besides English No. I taught Thai to a lot of really? a number of foreigners. Okay. I taught Thai. All right. It's a special course, but not in the curriculum. Okay. And you also speak French. I know French a little. Okay. นิดเดียวค่ะเรียนเป็นminor. It was my minor subject. Oh, I see. But I really love the sounds. So I copy. Yeah. I imitate. It's not that I can talk politics in French. Right. It's like Right. survival แค่นั้นเองพูด ผม ไม่ พบ เป็น ว่าคนที่สนุกหรือว่าเก่งภาษาจะมีสิ่งนี้ร่วมกันอยู่คือเขาสนุกกับการเรียนเสียงเนาะสนุกกับการแบบเสียงนี้ออกยังไงแล้วก็พยายามพูดให้เหมือนก็คือหลายคนก็จะบอกว่าทำยังไงถึงจะพูดภาษาอังกฤษได้เพราะครูก็บอกว่าถ้าหมายถึงอย่างครูนี่เรียกว่าเพราะหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าโอเค in my experience อยู่ก็ฟังเยอะๆเพราะว่าคนเราจะมี4 skill ใช่ไหมฮะ you have 4 skills in acquiring any foreign languages ก็คืออ่านพูดฟังเขียน if you want to write well you have to read a lot yeah จริงไหม if you want to speak you have to listen เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีลูกแล้วคุณเอาลูกไปปล่อยในป่าเขาก็จะเรียนจากหมาป่าเสียงสิงสาราเขาสัตว์ก็จะเรียนเสียงลิงเขาก็จะพูดไม่เป็นเพราะงั้นถ้าคุณจะพูดคุณก็ต้องฟังเยอะคุณจะเขียนคุณก็ต้องอ่านเยอะนี่ก็คือหลักทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ว่า individual แล้วว่า you มี good ear ไหม you มีใช่ไหมฮะ production เป็นยังไง reception เป็นยังไงบางคน reception ดีแต่พูดไม่ได้ก็คือฟังเสียงชัดเจน like แต่เอาพูดไม่ได้เหรอครับ like at Chula we had this phonetics course it's called elements of spoken English in the exam we have like tests true or false or same or different if you hear the recording say let's say beach and beach you have to say same if you have beach and bitch that's different some people got full marks on those but พูดไม่ได้เวลาwhen produce พูดไม่ได้แต่ว่าฟังนี่เป๊ะมาก very accurate ก็มีฮะบางคนฟังไม่เก่งแต่พูดเก่งอะไรอย่างเงี้ยก็มีแปลกครับมันก็อยู่ที่อาจจะต้องเป็นธรรมชาติของแต่ละคนด้วยเนาะว่าเขาไวกับอะไรว่ามันเป็น biology มันเป็น chemistry ในตัวที่อาจจะไม่เหมือนกันบางคนก็บอกว่าก็ครูก็จบมาแต่นี่จบอักษรนี่ก็ต้องเก่งสิครูก็บอกขอโทษนะเพื่อนก็ยังบอกว่าทำไมเราเรียนมาด้วยกันแล้วทำไมแกพูดได้เร็วกว่าฉันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้ไงฮะหรือเราอาจจะไม่ได้เก่งฝรั่งเศสทำไมเพื่อนเรียนมาด้วยกันทำไมเขาเก่งกว่าเราอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นปัจจัยอื่นๆมากมายไม่ใช่แค่ร่างกายหรือว่าการฟังBut of course, being a teacher, you have to believe that everything can be improved. Yes, of course. It's a skill, right? So it's a skill, and if it's a skill, it means you can get better at whatever it is. If that individual would like to improve. Oh yeah. ความตั้งใจมันต้องอยู่ตรงนั้นด้วยเนาะ Because there are people who are happy with what they already have and they don't want to improve. They thought they are at the summit already, so they don't want to go any higher than that because they thought that well this is the best I'm the best in class so there's nowhere else I could go any higher ก็มี or sometimes this is all I need in order to do my job in order to excel in my career this is all I need and that's fine too but for me I don't think I have enough of everything I need in English I wake up every morning and I say I need to look up this word แล้วก็มันก็จะมีตัวอย่างประโยคAnd when you look at the sentences as examples, you also learn new things in those examples. Like you have more of a range of vocabulary in those examples. While you are looking for word A, you get, further steps to word B, word C, and so on. And you know how to string words together in order to form very nicely strung sentence. You know what I mean? So I think that's a most valuable mindset in order to get better at any language at all, right? You have to enjoy learning new things every day, and you have to stay curious. Yes, curious. Right. That's the thing. Because when you want to expand your vocabulary, it's not one-to-one like table, โต๊ะ cat แมว hat หมวก You have to know how to use those. Right. And these days, you no longer teach parts of speech. People don't know that this is a noun. What is the difference between quick and quickly? Why do I need an adverb there and not here?
and if I mention adverb they were like oh คืออะไรเหรอ คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องสอนกันแบบแล้วก็ especially all the grammar also the tenses which are quite hard and I just learned from my viewers that we have as many as 12 tenses 12, right. I don't think I know all of them Really you don't know that or maybe I use only 3 or 4 tenses Yeah, because that's all we usually use in our everyday life. We don't need all 12 tenses. Past perfect, continuous, See. ต่างๆ อะไรอย่างงี้เนาะ มันก็ไม่ได้ มันก็ใช้ได้แหละแต่ว่า ใช่ very limited context จริง you know, ครับ you're gonna use that เพราะฉะนั้นครูปุ้มก็กำลังจะบอกว่าจริงๆ แล้วเราก็อาจจะไม่ต้องเรียนทุกแง่มุมของภาษาอังกฤษขนาดนั้น in order to use it, right? ใช่ Yeah. You just learn what you need. but if you hear that very cryptic construction of past perfect con in Netflix for example you will be quite fascinated oh there exists such a thing อะไรอย่างเงี้ยเขาใช้ด้วยเหรอ past perfect แล้วยังมี past perfect con นี่ไงในนี้เขาใช้อะไรเงี้ยเราจะเริ่มสนุกกับภาษาแล้วอะเช่นบอกอ๋อ And อันนี้ they use it for a reason because it's the context เขาต้องอธิบายให้ได้ว่านี่กำลังพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่กำลังดำเนินอยู่ก่อนเหตุการณ์นี้นะอะไรอย่างเงี้ย and that's important to the context or the situation where we watching เพราะบางครั้งในเรื่องราวมันต้องรู้ว่าอะไรมันเกิดก่อนเกิดหลังหรือว่าใครกำลังทำอะไรในขณะที่ใครทำอะไรใช่ ภาษาอังกฤษมันมีองค์ประกอบนี้เพื่อสื่อตรงนั้นทั้งหมดใช่ไหมครับ แล้วบางที in one particular context not just one tense is allowed you can use I cooked while my parents slept and then I was cooking and I slept or were sleeping มันก็ได้หมดไงฮะมันแล้วแต่อีกอะใช่ไหมแต่ก็ให้รู้จักไว้สิเวลาเด็กเรียน grammar จะเบื่อแต่ถ้าเราสามารถจะเอา activity หรือว่าสิ่งที่เขาเจอจริงๆเอามาปรากฏให้เอามาฉายให้ดูมันก็จะรู้สึกมันไม่ใช่แบบมันนั่งท่องว่า present perfect คือ has have บวก v 3แล้วมันไม่ได้ใช้ประโยชน์นึกออกไหมฮะ so authentic materials are quite important in คือแบบนี่ไงในชีวิตจริงมันเป็นแบบนี้นะมันปรากฏขึ้นเขาพูดอย่างนี้เพราะอย่างนี้ใช่ อย่างนี้เป็นต้นใช่หรือคำศัพท์ก็ตามหรือบางทีในคลิปครูก็จะมีคำที่มันมีประวัติคำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหรือว่าไอ้รากศัพท์อะไร centipede millipede อย่างเงี้ย centi มันคือ100ก็คืออีตัวที่มันมีขา100ขาตะขาบครูจำไม่ได้หรอกนะว่าตะขาบหรือกิ้งกืออะไรเยอะกว่าแล้วก็ mill คือ 1,000 แล้วก็จะแบบ millennium ไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ cent ก็อะไรล่ะ centimeter ไงอย่างเงี้ยแล้วคำนี้อย่าไปอ่านเซนติเมตรนะอะไรอย่างเงี้ย so I can add on to one particular point that I would like to teach like centi means 100 and then in the example I chose the word centimeters and when the Thai say it of course I say it in the Thai context I say centimeter ใช่ไหมคะเราก็ไม่อ่านเซนติเมตรมันเป็น centimeters อะไรอย่างนี้ก็อยู่ที่ว่าคุณกำลังพูดอยู่ที่ไหนกับใครใช่ไหมถ้าเกิดแบบพูดกับเพื่อนแล้วบอกว่าเราสูง175เซนติเมตรก็ไม่มีเราก็จะโดนเพื่อนเกลียดเราก็จะเสียเพื่อนไปเลยเราก็จะเสียเพื่อนไปเลยคือคงเป็นอะไรของวะนะครับมันอยู่ที่ context แหละนะครับcoming back to TikTok so right before you started TikTok you had no idea what TikTok was right so were you on any platform at all like were you using social media were you like producing video on YouTube or what did you do I didn't use any video clips at all I know Facebook fortunately Instagram what else Twitter ก็ไม่ได้ I'm not an active user no okay so just Facebook basically so the first time you have actually become a content creator was on TikTok so that's your debut right I think that was the clip on the word inspiration because I have heard so many Thai on media social media TV whatever the inspiration okay that comes from the verb inspire so listen it up makes sense to say inspiration and the noun is inspiration it's not inspiration but right after that people say oh really and they were like oh ตื่นเต้นBut I kept hearing inspiration all the time, even today. Me too. I even used to say it that way. Inspiration. I don't blame you because it's so hard. แต่มันก็ make sense ไงครับว่า inspire ก็ inspiration ไงใช่
เนอะ หรือ the mass singer คนก็พูด singer กันหรือกลายเป็น single ไปเลยเคยได้ยินไหม มาซิงเกิล ซึ่งมันก็จริงๆมันก็จะมีข้อกำหนดกฎเหมือนกันว่าทำไมมันอ่าน singer ไม่ใช่ singer อะไรแบบเนี้ยฮะครับก็คือหยิบจากสิ่งที่มันอยู่รอบๆตัวจริงๆที่เราได้ยินก็ไม่ได้จะว่าคนไทยแต่บอกว่าโอเคแหละมันผิดกันได้แต่จริงๆเขาอ่านอย่างนี้นะคะโปรดฟังอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเกิดกรณีแครี่อีกคืออย่าว่าครูเลยก็ครูทำคลิปเพื่อจะบอกภาษาอังกฤษครูไม่ได้บอกว่าจงพูดแบบดิฉันในไทยคอนเท็กซ์ถูกไหมชื่อ user ก็บอกอยู่แล้วว่าครูปุ้มเนาะก็คือ you're here to teach English right ใช่ก็ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็ไปดู เต้ นระบำต่อไปใช่ไหมฮะซึ่งทัศนคติแบบเนี้ย when you were in class were you the same way when you teach English to real students in the classroom I think more or less I've always been like this you know fun and แต่ถ้าดุก็ดุนะคะ I can be very เรื่องอะไรบ้างที่ครูปุ้มจะดุและ strict ก็คือยอมไม่ได้เรื่องให้งานแล้วไปลอกกันมา plagiarism ลอกกันมาก็เรื่องหนึ่งไปลอกเขามาก็อีกเรื่องหมายความว่าลอกจากเน็ตก็อีกเรื่องหนึ่งยอมไม่ได้คือมันก็จะมีโปรแกรมใช่ไหมที่จะเทสได้ว่าสมมุติเราพิมพ์เข้าไปแค่3คำมันจะบอกเลยบอกว่าไอ้นี่มาจากเว็บนี้อะไรเงี้ยเราก็จะรู้ทันทีไอ้นี่เป็นลอกงานเพื่อนแล้วบอกว่าหนูทำเองค่ะเราก็จับมานั่งในห้องแล้วเขียนไปซิก็รู้แล้วว่าฝีมือใครเป็นยังไงใช่ไหมฮะจับผู้ร้ายใช่ we can always test these people red handedคือเรื่องนี้ไม่ยอมไม่ได้แต่ว่าอาจจะพูดถึงเรื่องของแบบภาษาอังกฤษพูดผิดพูดถูกมันเผอิญมันมีคอร์สที่สอนแบบนี้แล้วแบบท้ายๆเทอมเนี่ย we had students come in individually นะก็มาฝึกอ่านตัวต่อตัวเลยค่ะ one on one and then I would just point out okay you made this not very clear you can improve on this อะไรอย่างเงี้ยแล้วกูก็จดไปให้เป็นแบบเหมือนใบสั่งยาเลย okay this is for you next time you bring in this you practice this at home and next time let me see this with some improvement underline the sounds that they make mistakes for example you didn't sound your the correctly next time let me hear that alright and then ก็เขาก็จะเอามาให้คราวหน้าแล้วก็เราก็จะดูว่าที่เราพูดไปคราวที่แล้วเขาก็ไป practice นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเขาพยายามแต่คนที่ให้ไปแล้วไม่ทำอะไรเลยนะครูก็โกรธเหมือนกันนะเราต้องแบบเขียนให้ทันเมื่อก่อนไม่ได้ใช้คอมเขียนให้ทันวันที่เขาได้อ่านแล้วผิดเขียนขีดเส้นใต้คำนี้เธอไม่ชัดนะอะไรเงี้ยแล้วให้ไปแล้วนี่คือสิ่งที่เราให้ extra นะ I'm not paid for doing that for you อะไรอย่างเงี้ยแล้วยังไม่เห็นคุณค่าอีกอ่ะแล้วกลับมาเหมือนเดิมอะค่ะใช่ไหมAm I allowed to get angry about that? Yeah, I think you are. ครูไม่ได้เงินเพิ่มเลยนะจากการที่เขียนนี้ให้หนูอะครูให้หนูมาทีละคนเนี่ยนะ You should be grateful นะเพราะทุกคนเขามีใบสั่งนี้กันหมดแล้วเขาดีขึ้นน่ะเห็นความปรารถนาดีของเราไหมแล้วหนูจบลงไปเนี่ย after your graduation like one person went into airline business เป็นประกาศอันนั้นใช่ไหมฮะ please board at gate number 9 immediately อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ารุ่นพี่เขาคนหนึ่งอาจารย์ขาทำไงดีหนูก็เขาได้ยินเขาประกาศ immediately หนูก็บอกหนูจำได้คงเรียนกับครูปุ้มมาว่าไอ้ลี่ทั้งหลายเนี่ยเติมเข้าไปแล้วมันไม่ต้องเลื่อน stress so there's no stress shift with the ly at the end so violently it's not violently อะไรอย่างเงี้ย so if you pronounce the root word correctly you have the li ก็ it doesn't result in any stress shiftแล้วพี่คนนั้นเขาอ่าน immediately หนูต้องทำยังไงคะแล้วครูจะไปบอกว่าไปชี้หน้าเขาเลยได้ไหมว่าอ่านผิดไม่ได้ไงแต่ว่าวันหนึ่ง you get to do the announcement แล้วก็ you จะก็ it's your turn to correct people ว่ามันคือ immediately ใช่แล้วเด็กก็บอกเนี่ยหนูชอบมากที่หนูได้เรียนคอร์สนี้กับครูตอนที่ในปี3ปี4อะไรเงี้ยมันก็ได้ใช้จริงอาจจะช้าไปนิดนึงว่าคนอื่นเขาอ่าน immediately กันไปแล้วอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะIs that what you enjoy teaching the most? Pronunciation? Actually, I enjoy teaching translation. Oh, really? ใช่ That is so hard. It is hard, but I try to convince people that it's not that you have very large vocabulary and you'll be a good translator. No, that's not the point. It's like when you translate something from English to Thai, for example, and it still smells like in Thai we say butter คือกลิ่นนมกลิ่นเนยยังมาอย่างเงี้ยใช่ป่ะฉันต้อนรับเขาอย่างกระตือรือร้นเนี่ยไอ้คำว่าอย่างกระตือรือร้นเนี่ยมันไม่ใช่ภาษาไทยมันคือกุลีกุจอ
จริงไหมแล้วซึ่งคนไทยจะลืมคำเหล่านี้ไปก็จะนึกถึงว่าถ้ามีลี่ฉันต้องมีคำว่าอย่างฉันอ่านหนังสืออย่างสนใจ it doesn't sound Thai I mean if you have a ฝรั่ง learning Thai I would say okay you pass ฉันอ่านหนังสืออย่างสนใจมันคือฉันตั้งใจอ่านหนังสือเล่มนี้คือเราเข้าใจเนาะแต่ว่า it's not the way it is said in real usage right and the way that the courses were conducted at Chula it's like you're teaching English through translation you're using that as a tool you're not teaching translation per se by itself right I teach English through this tool Actually, that's the best way to put English into the real use, right? ใช่ because how many people are gonna graduate and become translators, But a lot of them, if not all, will use English one way or another. ใช่ไหมแล้วก็ทั้งไทยอังกฤษและอังกฤษไทยใช่ไหมครับที่ครูปุ้มสอนใช่ค่ะแล้วเด็กก็ชอบถามว่าอันไหนยากกว่าหนูควรจะลงคอร์สไหนมากกว่ากันมันมีความยากง่ายต่างกันแต่ครูคิดว่าอังกฤษไทยยากเพราะต้นฉบับอ่านไม่รู้เรื่องจะไป translate เป็นภาษาเราได้ยังไงคนชอบนึกว่า ET English ไทยง่ายเพราะว่าไทยเป็น mother tongue ไม่จริงถ้าอยู่เอา text มาแล้วอยู่ไม่รู้สักคำจะแปลอะไรใช่ไหมฮะครับแต่ไทยอังกฤษอย่างน้อยต้นทางเข้าใจเดี๋ยวเรามาหาวิธีสื่อสารมันยังสามารถจะอ้อมเป็นได้นิดนึงจริงนะจะอ้อมนิดนึง think of it that way yeah but actually it's true it's like you don't know this word อยู่ก็ยังหาวิธีที่จะyou go about trying to get to that word but I don't have that word but I can explain what it looks like or the function of that อะไรอย่างเงี้ยมันยังทำได้นี่ก็ชอบสอนแปลฮะชอบสอนแปลมันยากมากแต่มันก็สนุกจริงๆแต่การสอน pronunciation ก็ชอบแล้วก็อยากจะให้เขารู้ว่า pronunciation กับ accent มันคือคนละคำใช่ไหมคือคนนี้อาจจะถามว่า pronunciation คนนี้ดีไหมมันเขาก็ get messages across yesแต่เขาก็ยังมี Thai accent แต่ถามว่าเขา it is on the table อย่างเงี้ยถูกไหมถูกแต่มันเป็น Thai accent ที่มันมีโทนไปใส่ table money คอมพิวเตอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเหินๆหน่อยท้ายกับท้ายคำอะไรอย่างเงี้ยถามว่าฝรั่งรู้เรื่องไหมฝรั่งรู้เรื่องแต่ว่าสักนิดนึงตบซะหน่อยมันก็จะเป็น pronunciation ที่เป็นฝรั่ง accent ขึ้นมานิดนึง But it's good enough if you can actually use it and use it to connect with people Just the function of languages is to communicate, to get your message across. That's all. That's it. No matter what accent you're using. What's the difference? What's the biggest difference between teaching English in a classroom and creating educational English content on TikTok? Big differences because actually the first one I already mentioned. You're not talking to real people, face to face. And then the second one is you don't know their level of English because, by reading their comments, you know what they want and what they don't understand. For example, if they ask me, what is the difference between present tense and present con อะไรอย่างเงี้ยกูก็งงว่าตกลงที่โรงเรียนเขายังไม่ได้สอนใช่ไหมแล้วเขาก็ไม่จริงๆมันยากนะคะ Actually, present tense, very, very simple sounding. But how do you know that you're going to use do as the helping verb to form a question? Do you like me? But is it hot here? How come you change it to verb to be? อะไรอย่างเงี้ย Don't you like Thai culture? อะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้ได้ยังไงหรือว่าเอาดูมาใส่เป็นnotมันก็เลยรู้สึกว่าอยู่ในห้องเรียนมันได้สอนกันแบบจี้แล้วเราจะรู้ว่า at least this group of people are having the same pace. You step forward together, but I really don't know what these people on TikTok are up to or what their level is. So I try to make a diversity of things, big range of levels of difficulty. Because if I talked about purely linguistic things, the viewers would be, อะไรครูปุ้มทำอะไรไม่อยากฟังก็จะดู3วิแล้วไปอะไรเงี้ยเหมือนกับถ้าสมมุติเกิดเป็นนักเรียนในห้องเรียนทุกคนรู้ว่านี่คือ English 101 102 หรืออะไรก็ว่าไปเขาก็จะมาด้วยแบบ they have the same goal they have the same struggle they're on the same page they're on the same page that's it and you know what to deliver exactly but on TikTok you have to figure out by yourself what your viewer
is right now or what do they want which I can never tell there is this one small group of viewers who are really inquisitive and who are really good students if they were in my class because like one person I talked to you about like he said I remember you told us in one of your clips that the word effect has to be effect I'm impressed with that I said oh you ตั้งใจฟังyouจำได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็สนใจอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ก็จะมีคนที่ไม่ได้อินกับเรื่องอะไรอย่างนี้เลยแต่อาจจะไปชอบคลิปที่ครูปุ้มพูดเรื่องต่างๆนานาที่อาจจะไม่ได้ภาษา because some of your clips you aren't even teaching English right? I use filters I use like rainbow eyelids things สวยไหมคะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ขำ yeah you're embracing all the what TikTok has to offer like the filter the trends the I really don't effects. care about the content sometimes right สนุกดี but sometimes I use the filters and then I added some vocabulary for example rainbow like eyelids อะไรเงี้ยค่ะนิดหน่อยติดปลายหนวดไปนิดนึงก็ต้องมาจัดสรรความเข้มอ่อนของการเป็นครูปุ้มอีกทีหนึ่งเนาะ Yeah but I can't deny that by using those fun filters attract people in a way ใช่ไหมเขาก็แบบผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะไรเงี้ย She looks quite old a senior person but how come she's still playing with different filters in her own way and of course she has some new words for us อะไรเงี้ย Was that out of your character or so you usually embrace changes all the time and you're willing to try new things that's good เป็นอย่างนี้ตอนที่สอนอยู่ก็เป็นอย่างนี้คือก็สนุกแต่ว่าอย่าให้โมโหนะจะดุมากแต่ว่าเป็นคนสนุกเป็นคนเรื่อยๆมีหนึ่งคลิปซึ่งอยากจะให้ดูนะครับครูปุ้มเนี่ยมีหลายคลิปที่แบบเป็นล้านวิวเนาะไม่รู้ตัวเลยไม่รู้ตัวคือไม่ได้มานั่งเช็คว่าตัวเลขเป็นยังไงใช่ไหมคือถ้ามันไม่มีคอมเมนต์ขึ้นมามันจะไม่ฟีดขึ้นมาไงคือก็เลยไม่ได้ย้อนดู Okay let's take a look of one actually this is her most viral video 1.4 something million views and 60,000 something comments so let's take a look togetherพอดีเมื่อวานไปตลาดไปหิ้วทุเรียนมาทานนะคะก็ชอบคนที่เขาไม่ชอบเขาบอกว่ากลิ่นอะไรไม่รู้ทุเรศจัดก็อาจจะบอกว่า that smells horrible นะคะก็กลิ่นแย่มากนี่ในลักษณะของกลิ่นเหม็นเนี่ยมันก็มีหลายคำมากนะคะ smelly ก็ได้นะคะ smelly เช่นไปเล่นกีฬามาแล้วก็ถอดถุงเท้ารองเท้าผ้าใบมาเงี้ยโอ้โห smelly feet เลยนะคะแล้วก็มีคำว่า stale นี่คือต้องแบบอับๆค้างๆหืนๆหน่อยเช่น biscuitเหม็นๆนะคะหรือห้องที่ไม่ได้เปิดหน้าต่างหลายวันก็ stale นะคะ musty นี่คือต้องแบบชื้นๆเช่นผ้าเช็ดตัวเราอย่างเงี้ยค่ะชื้นๆนะคะอาจจะมีราหรือว่าเป็นความชื้นเฉยๆก็ได้ pungent แปลว่าต้องฉุนๆนะคะเช่นอย่างทุเรียนก็ pungent ก็ได้คือกลิ่นฉุนมากเลยอย่างสมมติน้ำส้มสายชูอย่างเงี้ย pungent นะคะ putrid ต้องมีการเริ่มเน่าเช่นหนูตายอย่างเงี้ยหรือว่าศพอย่างเงี้ยนะคะหรือเป็นชีสก็ได้ค่ะเนยแข็งที่มันมีความเหม็นๆนะคะ putrid นะคะพวกนี้คือความเหม็นหมดเลย So did you imagine that this could be your most viral video ไม่เคยคิดตลกมาก the smelly content does that mean people love something negative I don't know so yeah I wanted to ask you why do you think this went viral ไม่แน่ใจเลย I could never figure out why I mean it could be interesting to a lot of us because wow there is a big range of vocabulary for like that เหม็น concept and then you actually use different words for different kind of smelly things like your sneakers and durian and things from the factories อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมัน putrid อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะก็ but I didn't realize that it could get viral รองลงมา 1.3 ล้านวิวก็เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องการมอมเหล้ามอมยาครับจำได้ไหมครับนิดนึงซึ่งหรือว่าที่ครูปุ้มสันนิษฐานเมื่อกี้แบบคนชอบอะไร negative นิดๆใช่ไหมit could be อาจจะจริงเพราะว่าถ้าคุณไปเจอคนขับแท็กซี่ซึ่งเอากระเป๋าไปคืนเนี่ยข่าวมันจะ
น่ารักจังเลยเนาะดีจังแล้วก็จบไงฮะแต่ถ้ารถชนแล้วคนนั้นหนีไปแล้วคนนั้นคนนี้มาช่วยเอาแล้วเป็นข่าวไปได้อีก10 วันอะไรเงี้ยว่าเป็นไปได้เพราะฉะนั้นครั้งที่1 putrid smelly มาอันดับ1อันที่2มอมเหล้ามอมยาซึ่งอันนี้เป็นsuggestion ของนักเรียนเก่าคนหนึ่งเขาอยู่อเมริกามันอยู่ในข่าวพอดีใช่ไหมตอนนั้นจำไม่ได้เลยค่ะเขาถามว่าครูทำเรื่องนี้หรือยังเอาเรื่องนี้ไปสอนไหมครูก็เลยไปถามนี่วิธีที่บอกว่าไปทำเนี่ย it's not that I already knew the words I researched a lot okay of course all the smelly things I know all the meanings but sometimes you get to use either of the two words replaceably นะเขาเรียกอะไรนะ interchangeably ใช่ไหมใช้ด้วยกันได้แต่อย่างอะไรนะฮะบางคำก็ใช้ด้วยกันไม่ได้เช่น putrid ไปใช้กับ smelly รองเท้าครูก็ไม่ได้ก็ต้องไปค้นนะฮะคือจะให้ดีกว่านั้นก็คือมีตัวอย่างเป็นประโยคเลยแต่นี่มันต้องหลายคำมัน3 นาที60 วิมันไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยคือครูไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างในโลกตั้งแต่แรก no ไม่มีทาง even native speakers เขาก็ไม่รู้ทุกอย่างIf you go ask them, how do you use smelly? How do you use pungent? They say, for example, vinegar. Is vinegar smelly too? เขาอาจจะอึกอัก It would take them a couple of seconds to think about that. ซึ่งจริงแล้วพอกลับกันเวลามีคนมาถามเราเกี่ยวกับเรื่องคำในภาษาไทยแน่นอน เราก็ไม่รู้จักพวกคำเหมือนกันเราก็เบอร์บ้าเฟอร์ฟ้าแบบไม่แน่ใจนะใช่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติในการที่เราจะรู้บ้างไม่รู้บ้างแล้วก็ไม่มีใครที่สามารถจะ nobody knows all the words in the world แต่ยูมีคำถามแล้วยูต้องค้นไงไม่ใช่ปล่อยมัน drop ลงไปมันก็เป็นเศษธุลีอยู่กับพื้นถูกไหมฮะถ้าเราไม่อยากจะขยายวงศัพท์แล้วเหรอมันเก๋จะตายที่จะรู้จักคำว่า pungent อย่างเงี้ยใช่ไหมก็ไปหยิบมันขึ้นมา how would you describe durian อะไรจะพูดได้ไงมันคือทุเรียนที่มันมี thorns หรอมีหนามแหลมแล้วก็จบเหรอ and it smells bad แค่นั้นเองเหรอเราอยากจะรู้คำอื่นไหมบางที smell bad มันไม่พอสำหรับกลิ่นอย่างทุเรียนมันไม่พอ แต่ communicative purposes เอาหน่าได้นะแต่ถ้าอยากจะเก๋อีกนิดนึง why not ใช่ไหมฮะก็รู้มันเพิ่มหน่อยเหอะมอมเหล้ามอมยาก็ซะหน่อยใช่ไหม 1.3 ล้านสวยๆซึ่งอันนี้ถ้าอ่านหนังสือพิมพ์หรือดูเน็ตดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็มาอัตโนมัติแต่คุณไม่ได้ตื่นมาอย่างสมัยที่Princess Diana รถชนอย่างเงี้ยคุณก็ไม่รู้จักคำว่า paparazzi นะ I didn't know the word it was the first time I heard it แล้วก็ไปค้นนะคะเนื่องจากมันก็ไม่มีคำขึ้นมาแต่เราได้ยินอะไรซี่ๆกับเราได้ยินเพอโอ้โหเปิดดิกกันหน้ามืดนะกว่าจะเจออ่ะแต่มันเป็นความอุตสาหะ out of sheer curiosity เราอยากรู้ว่าเจอแล้วนี่ไงอะไรเงี้ยแล้วการที่เราหาเองมันจำได้ไม่ใช่ไปสะกิดถามฝรั่ง What did they say I heard about this accident What did they say about paparazzi What is that word CC papa whateverมันก็ไม่ค่อยจำแต่พอหาเองมันจำสะกดด้วยเพราะเราเห็นใช่ไหมคะครับเป็นเทคนิคที่เอาไปใช้ได้เนาะแล้วก็เอาจริงเราใช้ได้ทุกวันเลยเพราะว่าเราเสพสื่อทุกวันอยู่แล้วอะถ้าสมมุติเกิดเราเปลี่ยนเวอร์ชันนิดนึงสลับก๊อกไปเปิดคอนเทนต์ที่ไหลเข้ามาให้มันเป็นภาษาอังกฤษบ้างผมว่าน่าจะได้ศัพท์ใหม่ทุกวันแน่นอนเลยแน่นอนเพราะงั้นถามว่าจะเก่งได้ยังไงเนี่ยมันแล้วแต่ชอบอะไรไงบางคนไม่ชอบดูหนังก็ไปฟังเพลงก็ไปอ่านหนังสือหนูน้อยหมวกแดงอะไรก็ได้แล้วแต่เลเวลไงฮะคือสมมุติว่าอายุ60แล้วไม่รู้ภาษาอังกฤษอ่ะมันก็ต้องมีปัจจัยว่าทำไมคุณถึงไม่รู้ครูก็แนะนำไปเลยไปอ่านหนังสือเด็กๆไปเลยค่ะที่ตัวหนังสือโตๆอ่ะไม่ต้องไปอายใครใช่ไหมมันก็ขึ้นอยู่กับแบ็กกราวด์ขึ้นอยู่กับเหตุผลว่าคุณอยากจะเรียนจริงๆหรือเปล่าหรือว่าSo why do you need this เขาเรียนไปฉันก็อยากจะพูดได้บ้างฉันก็ทำยังไงดีคะอะไรเงี้ยมันก็ยากที่จะบอกนะคะว่า1คุณต้องมี vocab ไม่งั้นคุณจะไปพูดอะไรกับใครเขาล่ะใช่ไหมฮะ grammar ก็ต้องมีอะไรไปว่าไปSo do you think a lot of teachers nowadays kind of embrace the new technology or new platform and use it to help their teaching I think it's a must right now because if you don't use any technology you are very เชยอ่ะใช้ไม่ได้อ่ะ like when I retired 2 months after I retired they started doing Zooming and I was likeดีจังเลยเราไม่ต้องทำ because I'm not a technocrat person you know ดีจังเลยไม่ต้องเพราะว่าเราไม่ต้องสอนแล้วปรากฏว่า right after that people say can you
teach this to our university too in อะไรนะ on site หรือว่า หรือ ออนไล online น์เขาบอกออนไลน์ค่ะแล้วก็มีแต่แบบครูไม่ชอบสอนออนไลน์ and it's quite hard to deny these things to refuse to do it just because you don't have the ability to do it so มันต้องใช้ค่ะมันต้องมีปฏิเสธไม่ได้มันต้องใช้อยู่แล้ว So what would be other advice that you would have for a lot of teachers nowadays who are still struggling? I mean, in the world of change, in the world of COVID, and in the world of like students demanding more out of the classroom, and they are struggling, of course. Do you have any advice for them? I have talked to quite a number of teachers. They don't like online things either. But they have to prepare a lot more. If you compare that to real classroom. But they're not struggling because they know how to. But they have to put in a lot of effort to increase the content in those, let's say, 50, 60-minute class. แต่เขาก็ต้องทำเขาทำได้แล้วก็ well you talk about teenagers they don't have that admirable attention span there'sครูมาอีกแล้ว and it's quite น่าเห็นใจอ่ะเพราะว่าเขาต้องเรียนต่อกันไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ students like 50 minutes here สังคม another 50 Students are struggling next class too. is แล้วก็ดูแต่ในจอแล้วก็เป็น square boxes อะไรเล็กๆน้อยๆไงซึ่งมันก็ต้องเปลี่ยนไปอ่ะไม่ทราบจะทำยังไง but in fact if I ask them do you prefer this to on site เขาก็บอกเขาชอบ on site มากกว่านะ especially when you teach and learn languages Right. It's like, because I say if you do phonetics and all right you put your tongue tip here eject the airstream through the gap between the tongue and the front teeth whatever you don't see your teachers do that and I don't know as teacher I don't know whether they try to do that while looking at those different 10 screen 20 screens like 10 different students เราไม่เห็นแล้วก็ไม่ชอบแต่มันก็ต้องทำใช่ไหมฮะเมื่อเทียบกับว่ามีโควิดแล้วมีนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อย่าให้the value of teachers มันหายไปอ่ะคือหน้าที่เราเป็น facilitator ด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นในเมื่อก็เรียนจากที่บ้านมันก็ต้องทำนะฮะจะไปแบบไม่ได้ฉันจะดื้อด้านไปสอนที่มหาลัยเหมือนเดิมติดโรคก็ไม่เป็นไรอ้าว ไม่ได้ ก็ไม่ได้ หรือเปล่า ก็ไม่ได้อย่างเงี้ยฮะก็ต้องทำไปมันไม่ได้แบบโอ้โห rocket science มันไม่ได้แบบยากซะจนทำไม่ได้แต่มันก็ต้อง put more effort on both sides นักเรียนก็ต้องตั้งสติดีๆว่าฉันปิดลิ้นชักภาษาไทยแล้วนะฉันจะมาฝรั่งเศสฉันจะไปสังคมฉันจะไปภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะครูก็ต้องเตรียมมากขึ้นเพราะว่า you cannot expect participation that much when you do online thing ใช่ไหมก็ต้องเตรียมคอนเทนต์มากขึ้นต้องทำช่วยไม่ได้ยังไงก็ต้องทำใช่ค่ะครับ As one of your viewers and as one of your students I think I can say that now I really love if you would keep teaching and keep putting more and more content on TikTok because I really enjoy it and I think it's the most brilliant way one of the most brilliant ways to urge people to enjoy English more and more and I would like to thank you so much for dropping by. Thank you for having me here. Yeah, and just keep putting content on TikTok. Okay, I'll do that. I promise. Thank you so much. Thank you. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ